Di siala ni i, parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, ala di bagasan hahipason dohot holong na sian Tuhan do hita papunguhon hita, boi hita jongjong di pogu ni alaman on. Di siala ni i parmusik nami. Gabe, amang, gabe, gabe. Nga jongjong hami dison pinompar ni ompunami Toga Sinaga, di na mangalashon denggan basa na pinasahatna tu tongatonga ni keluarga ni anaknami dohot parumaennami. Di siala ni i, amang, alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma parmusik nami, nga alualuhon damang tu Amanta na martua Debata. Alualuhon damang ma tu sahala ni ompunami na mamboan hami. Asa martinangi marnibege nasida, asa tong hami diramoti di na mangulahon ulaonnami apala di partingkian on, alualuhon damang ma. Nga dialualuhon damang tu sahala ni ompunami. Alualuhon damang ma tu sibulan na torop na adong di luat on. Alualuhon damang ma. Mauliate ma parmusik nami, nga dialusi hamu sude pangidoannami. Adong do hata ni natuatua na mandokkon Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Mula ni jolma tubu, lumula ni jolma marroha. Pardolok Pusuk Buhit, horbo bahen pelepeleanna. Alai naeng manortor ma hami, parmusik nami, bahen damang ma gondang mulamula. Mauliate ma parmusik nami, nga ibaen damang gondang mulamula i. Asa liat panggabean, liat parhorasan di keluarga ni hela nami, di anak nami dohot parumaen nami. Liat tanda, baen damang ma gondang liatliat i. I do, Pahinsa, i do. Ia, Pahinsa. Semangat, Bos. Parmusik nami. Gabe, Abang, gabe, gabe. Asa tinahu inna mual tio, binaen ma tu panutatan. Baen damang ma sitio-tio, las padomu damang ma tu hasahatan. Baen damang ma.